Bueno, entonces ya te vas. Sí, sí, sí. Ya es hora. ¿Te lo has pasado bien? ¿Perdón? Que si te lo has pasado bien. Ha estado bien. Bien. Sí, sí, me alegro. Ya, no, ya nos vemos, ¿no? Sí. Vale, bueno. A ver si... Bueno. ¿Le gustas? ¿Y por qué no la besas? ¿A qué esperas? ¿A que venga uno de esos idiotas? ¡Frikis! Mira, uno de esos. Seguro que vais adelanta. ¿De qué crees que van disfrazados? Esos son más espantapájaros que tienen. Mira, deberíamos haber ido así. Sí, solo hubiera faltado eso. ¿Qué pasa? ¿Que a Dorothy no le han gustado nuestros disfraces? ¿Pero tú qué crees? ¿El hombre de Galata del futuro y el espantapájaros del infierno? ¿Tú sabes que mola? Sí, mola mucho. Oye, tío, perdona. No quería que por mi culpa no pasase nada esta noche. No, sí. Sí, tampoco ha sido por tu culpa. A ver, ¿qué pasa? Pues que... Mira, no sé cómo hacerlo. Nunca lo he hecho. Mira, lo primero, que si te gusta no debe ser tan difícil. Lo único que tienes que hacer cuando esté delante es mirarla a los ojos. Agarrarle la cara así como si se fuera a romper un poco, sosteniéndole la barbilla. Así. Y sonreír. Y lo demás tiene que salir solo. Mira, de la forma que te mira me da a mí que ya no se va a apartar. Parece sencillo. ¿Así es como conquistas todas las chicas o qué? Venga, vamos, que tengo frío. Con el traje. Vale, perdona. Nos van a pillar. ¿Qué ha sido eso? No he escuchado nada. En la cocina. Vamos, da la luz. El ruido venía de aquí. ¿Vamos? ¡Joder! Pardillo, deberías haber ido a la fiesta vestido de león. Cabronazo. Y tus padres los habré despertado seguro. ¿Tengo que estar alerta contigo siempre o qué? Bueno, cuando encuentres al mago y te dé el cerebro ya no podré hacer estas cosas. Venga, anda, vamos, que me pica la cara. Me pregunto por qué sigo siendo tu amigo. Te aburrirías. Espera, no te pongas la camiseta. A ver, ¿cómo te queda algo? ¿Cierra los ojos? Eres un desastre quitándote disfraces, ¿eh?
Bueno, apaga la luz cuando termines, ¿vale? Buenas noches, Cabezabote. Buenas noches, Espantajo.